syahid di Padang Tarok. Nan baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Onde malang oi, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Yoi, alai. Ah, saluang ndak ado. Kok iyo kito ka babendi, babendi ka Pakan Baso, kok iyo kito ka mangaji, pindah duduak ka muko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungai Janiah jo Simpang Lurah, babukik Tanjua di atehnyo, tataplah kito taat manyambah Allah, insya Allah masuak sarugo. Lai tadanga ka balakang anak-anak ambo? Lai. Kalau ambo liek wajah kalian, iko 50 ka bawah nan banyak. Itu anak-anak ambo. Karano ayah ko umuanyo lah 74, anaknyo nan tuo lah baumua 48. Jadi, semuanya anggota IKSJ, Ikatan Keluarga Sungai Janiah, yang berada di Kota Bogor, Bekasi, Jakarta, yang diistilahkan, saya ndak salah, se-Jabodetabek, ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Kalau kito liek kalua dalam bahaso kito di Kecamatan Baso, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Nah, kok iyo urang Sungai Janiah, aratinyo nan ambo baco tu. Jadi, bumi ko mangko tarang sarupo iko, karena dibikin alat penerangnya oleh Allah yang kita ndak tahu bahan bakarnya, sampai sekarang ndak pernah padam. Ada sebutannya matahari, ado sebutannyo sang surya. Ya kan? Jadi, sagalo nan tasawok nampak tarang dek cahayo matoari. Tapi, kalau matoari tu beko lah turun ka barat, kalau di awak di Asia ko, matoari tu turun di barat. Kalau awak tagak di tapi pantai di Padang, seakan-akan matoari tu masuak lauik tu. Kenapa pandangan mata begitu? Karena bumi ini, dunia ini dijadikan oleh Allah bulat. Ah, kalau lah tabanam matoari, lai tarang jo lai. Lah dituka jo listrik, jo lampu oto, bara kilowatt, bara volt, ndak bisa talok cahayo matoari tu. Jadi, kita mohon lo ka Allah, bia awak iduik di kampuang, bia awak iduik di rantau, diterangi pula hati kita oleh Allah seperti Beliau menerangi bumi dengan matahari. Apa, dengan apa kita minta kepada Allah, diterangi hati kita dengan hidayah. Kalau di kota ko kan macam-macam nan nampak dek awak. Dan kalau kita tidak beriman, akan cepat terseret ke maksiat. Itu resiko iduik di kota. Iya kan? Tapi kalau hati kita diterangi oleh Allah dengan hidayah, maka kita samo jo baluik dalam lunau. Lai takana jo baluik dalam lunau? Lai. Kalau nan lahia di kampuang, nan gadang di kampuang, jaleh tu mah. Tapi nan lah lahia di Jakarta, apabilo nyo mancaliak baluik dalam lunau. Iya kan? Ah, katiko baluik ko kanai masuak lukah, atau dapek dipapeh, dikaia, dipanciang, lai ado lakek lunau di badannyo? Ah, ndak. Amun itulah urang dapek hidayah. Walaupun dia hidup di lingkungan orang banyak bermaksiat, tapi hidayah masuk ke dalam hatinya, maka dia akan terhindar dari segala perbuatan yang dimurkai oleh Allah. Maka tetaplah salat, karena di dalam salat berapa kali kita membaca ihdinas siratal mustaqim. Jadi, urang kalau ndak salat, itu ndak tangguang ruginyo. Di sampiang badoso, masuak narako, rugi. Pabilo nyo bahubuangan jo Allah? Ah, kini jujur kalian jawek yo, karano banyak nan mudo. Ado ndak nan datang halal bihalal kini ko nan tak salat? Manunjuak. Ambo lah urang gaek, wajar sajo batanyo cak itu. Kalau ado nan indak salat, kalua sajolah kalian dari Islam. Itu manipu diri namonyo. Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara. Sia nan sangajo maninggaan salat, mako kapia lah inyo. Jadi, jangan kita orang Islam ini yang ada meninggalkan salat. Kalau resiko manuruik Allah, urang ndak salat ko baa? Kalau kito konsekuen, urang jalan agamo, dilarang dek Allah manyalatkan mayiknyo kalau matinyo. "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa matu wa hum fasiqun." Surek At-Taubah ayat 84. Jan engkau salatkan jenazah urang nan matinyo, nyo ndak salat kutiko iduik. Dikubuan baa, Buya? Iyo, dikubuan yo, indak usuaknyo. Tapi apa peringatan Allah? Ndak buliah ado acara di kubua tu, sudah dibanaman, ya kan? Awak pai se lai. Kenapa? Innahum kafaru billah. Karena dia kafir kepada Allah dan Rasul-Nya, matinya dalam keadaan fasik. Jadi, urang Islam kalau ndak salat, matinyo fasik. Urang fasik, bah, wahum la yunsarun, samo jo urang kapia. Ndak ado pertolongan. Nabi kan maagiahan syafaat nanti di akhirat, Buya. Iyo. Itulah sadonyo kito tahu tu. Nabi maagiahan syafaat. Nan diagiah syafaat tu sia? Samo jo urang bakain. Kain saruang. Kain saruang ado pi cabiak-cabiak. Ah, syafaat tu panumboknyo. Kalau urang maninggaan salat, kain ko nan tak ado dinyo. Nyo batilanjang gogek. Baso ka Sungai Janiahnyo itu je ndak? Ha. Ah, nan ka ditumbok dek Nabi. Jadi, kalau ado kalian nan tak salat, salat lah lai. Indak jan diundang sajo mangaji ko. Ya kan? Kecek kalian dakek, nak jauah. Urang lah gaek lah nan diundang tu. Kakinyo lah layuah, tulangnyo lah ngilu-ngilu, bini ndak ado lo ka mauruik. Ya kan? Lah banyak lah kanainyo. Ya kan? Tapi tadanga dek ambo, dek urang baso, sanagari kito, ciek nagari tabek, jan mintak-mintak lo nagari Sungai Janiah ko basisiah ndak? Ibo ati den mandanga, ndak ado tadanga, kami ciek nagari lo lah Sungai Janiah ko, kami sampai ka bawah bukik ka sinan lah. Kan lapeh tabiang saketek ka Sungai Janiah lah tu kan? Ah, tu Kampuang Tangah tu, tu taruih ka lakang kan, dakek bukik. Ciek nagari tek panjang salah. Bia Sungai Cubadak se manyisian diri. Sungai Janiah jan manyisian diri lo. Kok indak ambo herannyo sampai kini, Urang Sungai Janiah ko dari ma ko lah dulu? Lansuang dari sarugonyo atau dari ma? Baitu, di Agam baso Sungai Janiah ko se nan lain. Iyo. Ah, marantau lo nyo ka Sungai Angek, ka Sungai Maraso. Iyo kan? Itu lo baso sinan. Ha. Ha. Kalau di den cuekan cek urang baso. Ado urang Sungai Janiah tanjik ga. Iyo kan? Ado ndak nan tahu dari ma asa kalian tu? Bangko basonyo balain. Indak tu biaso sabananyo. Iyo kan? Ha. Sadang baso Piaman se mirip jo baso Inggris. Ndak paralu lo heran lah sabananyo. Iyo kan? Ah, kecek urang Inggris, "Come here," cek. Ah, baso Piamannyo, "Kamahi," cek. Ha. Kan ampia samo basonyo. "Come here," cek, "Kamahi," cek. Ndak paralu dia apo bahaso, apo wajah, apo suku. Anak-anakku, generasi muda, yang dipandang Allah bukan itu, nak. Itu sakadar garah sajo dek ambo tu. "Inna akramakum indallah atqakum." Itu nan dipandang Allah. Ndak ado suku kulik itam, suku kulik putiah manjanik, ya kan? Abuak pirang, abuak itam, ndak ado. Semulia-mulia kamu itu di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Ado nan samo sakolah jo ambo di Sungai Janiah lo tahun 59, namonyo Meta. Ndak bagigi, ndak babuak. Antah lai iduik nyo kini, antah ba. Lai iduik nyo, Tengku? Ha. Lai. Ah, itu ah. Itu asa jadi urang takwanyo, di barisan partamonyo nanti tu masuak sarugo. Urang nan putiah-putiah rancak sarupo ganiah ko, pi kurang aja, masuak narako, picayolah. Di Tuanku jan gadang ati kulik putiah. Kan? Ha. Jadi, bausaholah, kulik lah diagiah Allah rancak, ya kan? Bantuak gagah, jadilah urang takwa. Ha. Pertama, saya hormati panitia halal bihalal. Nan kaduo, ikatan nan mambimbiang awak untuak basamo mangko manjadi, awak berpencar tingga ko kan? Tapi dek lah diikat, awak samo urang sakampuang namonyo, ya kan? Lai ado nan pulang ari rayo patang? Sakali-sakali pulangnyo ka kampuang. Ambo taruih pulang kampuang, tapi ambo marantau ampia. Di ma? Di Padang, 25 ribu bisa pulang lah sampai ka Janjang tu. Tu lah sampai jo sewa ojek mah. Ya kan? Ha, karano kampuang ambo di tabik, kan nagari Untaik Panjang tu. Ha, kalau lah talampau di tabik tu, tu ka nagarian Koto Tinggi lai. Ka bawah ka nagarian Sungai Cubadak, sudah tu ka nagarian Padang Tarok, ka nagarian Simarasok. Awak ka nagarian Tabek Panjang. Ah, ka musajik dakek Tabek tu lah duo kali ambo pai mangaji mah. Majelis Taklim Kecamatan Baso. Ya kan? Ambo suruah urang tu manjalo ikan tu ndak amuahnyo. Ni ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan? Ha, jadi bermacam-macam kisah cerita semenjak saya kecil mengenai ikan Sungai Janiah. Nan jaleh urang awak indak amuah manangkok ikan tu untuak dimakan. Baa kajadian ikan tu kito sarahan se ka Allah, tu ndak urusan awak tu dah. Ha, mudah-mudahan sadonyo sekadar Allah kito tarimo. Ananda semua yang muda-muda ini, kenapa di sini mencari duit? Ya Allah mentakdirkan jo itu. Mudah-mudahan takdir Allah tu membawa ke sarugo sadonyo. Amin. Ya Rabbal. Kini bulan hari namo? Zulqa'dah, ya, sabanta lai Zulhijjah. Jadi kito rameh se kaji ko, lai takana nasi rameh. Ah, di Padang tu urang nasi ampera namonyo. Kalau di Nagariak nasi rameh. Ah. Jadi, rameh kaji awak pado siang kini. Partamo tuanku babisiak ka ambo tadi, "Buya, warga IKJS, ya, barencana ka mambuek surau, Buya." Ya kan? Kalau ambo bapandapek, ya kan, surang se urang kayo, tu lah banyak mambuek surau kini. Surang nyo, itulah banyak, alhamdulillah, urang kayo nan sadar mambuek musajik surang. Ado namonyo Pak Asli Kaidir di Padang, itu ndak tangguang gadang, samo jo iko musajik mah. Kalau kini tu dek nyo baru, rancak lo dari iko lai buatannyo. Atu surang tu. Ado lo Pak Herman Nawas namonyo, nan mandirian Universitas Putra Indonesia, UPI tu ah. Atu surang lo mambuek sajik. Ado lo nan punyo Universitas Baiturrahmah di Aia Pacah. Atu surang lo mambuek sajik. Tangguang lo rancaknyo tu. Ha. Kemudian urang-urang manggaleh ameh, kalau pulang anak-anak ambo ko ka kampuang, ya kan? Ah, ka pai ka makan sate danguang-danguang ka Payakumbuah. Tibo awak di baruah namonyo Malengong ka Suok. Atu ado musajik rancak, atu urang manggaleh ameh buek surang se lo urangnyo. Ah, ya. Sudah tu tibo lo di Piladang, di ateh tabiang. Ah, tu ado lo musajik, tu surang. Tuangku manyampaikan ka ambo tadi, komunitas urang Baso nan dari jorong Sungai Janiah ka mambuek surau. Kiro-kiro bisa ndak kalau awak basamo? Kalau semangat kebersamaan tu ado, bisa. Lai takana jo Arik, walaupun ado kalian nan lahia di Bogor ko. Arik lai takana. Ah, nan Arik tu ko yo lai takana. Garagaji. Gunono panggarek kayu. Luruih mato garagaji tu atau pencong? Pencong tu. Ndak luruih tu. Kalau dicaliak jo mato awak, walaupun sabalah mato dipakai, urang awak ko, Pak, mancaliak luruih jo indak, ndak jo duo mato tu. Ciek mato urang tukang dulu, sabalun ado terpas. Ako lah luruih mah, bara hebatnyo tukang dulu tu. Iya kan? Bara lai nyo sangin lai je. Anan sangin tu ambo ndak tahu kini. Bara ukuran sangin tu. Bara lai nyo sangin lai. Ha. Atu ciek lai, urang barandai, makan kaki nyo mancarupuih katai tu. Kalau iyo urang Sungai Janiah, sadonyo ko, di Sungai Janiah, a randai nan tanamo lu, juara duo di Kecamatan Baso. Ha? Sabai nan aluih, iyo ndak manyimak kalian. Rapaknyo sabai nan aluih tu rajo babandiang. Ado baliau, taba bulu matonyo siko. Inyo jadi, dulu kan lansuang urang jantan jadi padusi randai tu. Sabab di nagari awak, jangga kalau bacampua bamain randai tu padusi jo laki. Jadi bacari urang jantan nan rancak tu basampai ikuanyo jo anduak. Ikua urang jantan ko kan cimpin se, ndak samo jo gitar doh. Ah, basampai jo anduak. Itu nyo malaguan apo tu, ah? Oi, ndak tangguang, manangih adonyo. Ya kan? Oh, malang lai Sutan Saidi Padang Tarok, nan baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Onde malang oi. Intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Yoi, alai. Ah, saluang ndak ado. Ah, kiro-kiro pantun itu isinyo. Indak kalian simak lah payah tu. Itu urang kanai ati, bia urang jantan ka urang padusi, atau urang padusi kanai ati ka urang jantan. Pantun no basindian sen. Kalau baso-basonyo basindian miang. Kalau Sungai Janiah sajo, yo. Ha. Basindian, intan pudi ameh nan elok. Ha, tu nyo puji urang nyo nan kanai ati tu. Baolah tompang ameh lancuang. Niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Lai tahu ameh lancuang? Ko anak-anak ambo nan padusi ko, ah, lai tahu ameh lancuang? Jan maota jo kalian. Kecek kalian murah mamintak ustaz viral ko. Banyak prosedurnyo dulu. Mancaliak se kamari yo. Ameh Lancuang lai tahu. Anu tu ha. Namonyo imitasi. Nyo kan sirah samo jo ameh tu. Tapi kalau lah kanai paluah, itamnyo kok lah jadi perak. Perak putiah mah, itam anyia lo tu. Ah, jadi urang nan kanai ati ko diibarekannyo dirinyo ameh lancuang, nan nyo lamar ko intan pudi ameh nan elok. Baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Kalau ado kalian nan gadih dilamar dek urang Sungai Janiah nan model itu, urang awak kan ndak amuah bajaleh-jaleh sarupo urang Sunda tu. Kalau urang Sunda kanai atinyo, nyo jaleh-jaleh, nyo bapantunnyo, pisang panggang dipanggang-panggang, mau harum dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Ha. Tuangku ko dek lai bapitih dulu, hanyo lamar, dapeknyo. Kan? Nah. Tapi kalau urang Minang ndak amuah cito tu. Si kikih tabang malayok, enggok di rantiang batang durian, manangih buruang patah sayok, mandanga bungo balarangan. Jadi, tidak ada yang tidak bisa. Garagaji tu matonyo pencong, tapi nyo dek basamo-samo, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh. Nyo ndak ado rapek-rapek itu, lansuang bakarajo. Yo, kau karek kayu ko, yo. Ha. Pai mambawa putuih, pulang. Ah, co itu nan ka kito tiru. Apo sajo karajo barek nan diingin dikarajoan di rantau ko, dek urang Sungai Janiah saiyo sakato, ah, tirulah mato garagaji. Bisa sadonyo. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Lumbek pasianyo lauik Sumpu, ombak badantuang lah badabua, riak mamacah ka galombang. Tagok tunggak di tanah batu, kokoh adaik basandi alua, mulo pusako ka tarantang. Pusako iduik di nan banyak, saiyo mangko sakato, sapakaik mangko ambo doakan nan dicuritoan tuangku tadi, kalau ada yang mata pencahariannya agak banyak mendatangkan uang, jadilah donatur tetap untuk membangun masjid ini. Ya. Kenapa begitu? Ya kan? Karena memang sudah begitu kini. Ambo diundang dek IKMS di Bali mangaji. Ado musajiknyo, ya kan? Pakai gonjong rumah gadang. Ha. Itu urang awak nan di Bali, tapi ndak ateh namo jorong ko doh, ateh namo urang Minang. Mungkin ado juo nan urang Sungai Janiah sato mungkin. Sudah tu urang Minang di Surabaya mambuek musajik jo rumah gadang. Anyo undang lo ambo mangaji ka sinan. Sampai tadanga lo di urang Minang nan tingga di Madura. Alah malala lo ambo ka sinan. Ya kan? Urang-urang awak tu selalu membuat ado gedung serbaguna, ado rumah gadang, ado, kalau ado awak urang Sungai Janiah ko gedung serbaguna, awak ndak ka tampek urang lai. Itu semua bisa dengan kebersamaan. Apa kata Nabi untuk panunjang mato garagaji tadi? "Kun kal yadain." Ha, ko Nabi lai. "Kun kal yadain, hendaklah kamu seperti dua tangan." Kita masing-masing kan duo tangan, kan? Iya kan? A, nan mamakai jam, kok tangan suok, kok tangan kida lah nan mamakai jam, nan mamasang jam tu tadi nama? Kalau tangan kida nan ka diagiah bajam, ah, tu tangan suok mamasangan. Ndak ado saketeknyo sakik ati tu. Pakailah diang jam ko tangan kida, waang mawai nan kumuah sataruih je. Tibo beko makanan, ha, angko antah sia nan mambuek tadi, katan goreang ndak tangah ari ko tu. Katan goreang ko Pagi. Tapi ndak baa jo, asal lai ado. Ha, tu. Ha, tu tangan suok nan dapek jatah asa makanan. Ya kan? Tapi perhiasan tangan kida. Ah, kalau bisa kito sarupo duo tangan ko, ndak ado nan barek nan tak jadi ringan. Ndak ado nan jauah nan tak jadi dakek. Nan salamo ko kito bisa mangecekkan indak mungkin, pasti bisa mungkin. Ah, ini yang perlu kita satukan pendapat dulu. Ha, caliak, di Sungai Janiah kan banyak sawah sabalah ka bukik tu. Ado jo ndak alat tumbuak padi biaso di Sungai Janiah ko, kincia namonyo? Ndak ado lai. Ah, nan ado kalau di ateh di Canduang. Kalau jalan ka pulang dari Pakar Baa Padang Panjang, di Aia Angek je. Samaso ambo ketek, kampuang ambo di Tabik tu, di bateh jo banda, itulah Kacamatan Canduang. Di kecek urang gaek, iyo biai. Kalau di Sungai Janiah, ka urang gaek ko, bahaso lamonyo, biai jo. Biai amai. Ah, biai yo. Kalau urang Kamang ambo danga amai. Kami babiai jo. Ado antahlah jamu nan lah masiak ko ka kincia. Alah agak 3 ari, ang caliak tu lah, alah jadi bareh. Ah, tu lah pai lo manjapuik ka sinan. Ah, kecek urang kincia tu alun lai. 2 ari lai ang kaniak. Urang banyak manumbuak. Tapi nan intinyo bana, baa mangko lamo padi jadi bareh di kincia tu? Karano alunyo ndak sarantak. Itu ambo paratian, ambo lah dewasa ko. Jadi alu kincia tu ciek ka ateh, ciek ka bawah, bunyinyo kareh. Katungkang. Katungkang je. Katungkang je. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Ndak amuah sapandapek, ndak amuah disatukan. Iya kan? Ah, ndak ado nan jadi ciek. Lamo padi jadi bareh. Ah, jadi tirulah tangan, duo tangan. Tangan ko tamasuak bajalan, ndak amuah nyo lomba doh, Pak. Ado Apak pernah mancaliak urang bajalan nan tangannyo model ko, ah? Jadi, ndak ado tangan ko balomba ingin bakaja-kaja ka muko. Itulah yang akan kita pakai. Saya yakin, ditambah dengan doa, akan membangun surau atau musajik, urang Sungai Janiah ko, pasti terlaksana. Ah, tambah hadis Nabi ciek lai, "Al-jama'atu rahmah." Berjamaah itu rahmat. "Wal firqatu azabah." Berpecah belah itu azab. Itu ayat nan dibaco dek anak ambo tadi, "Wa'tasimu bihablillah jami'a." Itu dalam ayat dah. Labiah kuaik itu lah tu firman. "Berpegang teguhlah engkau dengan tali agama Allah, wala tafarraqu." Jangan berpecah belah. Ambo harapkan urang Sungai Janiah ko siko, ah, ciek jadi Abu Bakar. Nabi mangko barasil ditunjang dek sahabat-sahabat yang skillnya berbeda, tapi satu pendapat. Ya kan? Nan lain jadi Umar bin Khattab. Kok bara urang. Nan lain jadi Utsman bin Affan. Nan lain jadi Ali bin Abi Thalib. Ya kan? Ah, kalau ado nan acok maco sejarah Islam, pasti tahu. Abu Bakar di ma unggulnyo? Dia diplomat ulung. Jadi, kalau ado persoalan politik yang akan dibahas, atau yang maju itu Abu Bakar. Karena ahlinya dari itu. Dan apa yang diurusnya itu salasai sadonyo. Sahinggo Nabi picayo maagiahnyo gala As-Siddiq. Abu Bakar tu ndak Abu Bakar namonyo, jero Abdullah. Apo mangko batuka jo Abu Bakar? Nyo punyo anak perawan cantik jadi istri Nabi, namonyo Ibu Aisyah. Jadi Bakar tu perawan cantik, jadi bapak si perawan cantik. Siddiq tu di ma? Apo sajo nan dikarajoan Abu Bakar tu, apo nan ditanyoan urang ka inyo mengenai Nabi, ndak ado nan nyo dutoan. Kalau Nabi nan mangecek, ambo picayo je. Mangko diagiahlah namonyo dek Nabi Abu Bakar. Kami urang Sungai Janiah ko, kok lahia jo anak kami, kami nan mudo ko, Buya, nyo laki-laki, buliah kami agiah namo Abu Bakar? Buliah. Tapi nantian nyo gadang dulu, kok karajonyo, lai ndak korupsinyo. Ah, baru ditambah jo Sidik. Tapi kalau korupsinyo, Abu Bakar Kalera se sambuangnyo. Jan Sidik. Harus ado nan jadi Abu Bakar ko awak. Nabi barasilnyo itu. Ah, sudah tu alai. Jadi Umar bin Khattab. Umar bin Khattab tu barani karano bana, ko lambang nagari Agam nah dinyo ko. Nagari Agam lai tahu lambangnyo? Hah? Itu benderanyo tu baa kaliannyo? Benderanyo nan sirah, lambangnyo? Hah? Harimau. Jadi luak Agam simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito mamakaikan. Iya kan? A sia nan jadi Umar bin Khattab ko di Agam dulu. Akhianyo dibuek curitonyo dek Makmur Andrik, bagalalah baliau Palimo Agam. Atau ado curito bersambungnyo di koran dulu. Iya kan? Jadi Nabi itu berhasil bukan dikehendaki Allah, iya kehendak Allah, iyo. Tapi nyo dibantu di urang-urang skill yang bisa menyatukan pendapat. Ha. Ya kan? Gitu juo ka bangun musajik ko. Ado nan harus jadi Utsman bin Affan. Utsman bin Affan tu nyo ndak ahli politik. Inyo ndak urang bagak karano bana, tapi nyo urang kayo. Apo acara Nabi? Namonyo konsumsi, transportasi, namo ciek lai, akomodasi, ah, tu Utsman. Ah, ditambah jo sahabat nan kayo nan lain, Abdurrahman bin Auf. Ditambah jo bini Nabi nan kayo, Ibu Khadijah. Jadi, anak-anak ambo nan padusi ko, nan urang Sungai Janiah, nan kayo kalian dari laki, ado ndak? Kayo dari laki, ado ndak? Ado? Ha. Itu bantu laki tu untuk kesejahteraan agama. Itu sia? Istri Nabi namonyo Ibu Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Hah? Oh, indak kayo awak, bagak karano bana, indak ahli politik, indak. Harus ado urang Sungai Janiah ko, kalau ka mambangun musajik, yang jadi Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib tu baa? Nyo ndak ado arato doh, nyo bansaik, tapi nyo amuah mangorbankan nyawa demi mambantu Nabi. Ali, iyo Rasulullah, rumah awak ka dikapuang malam kini, ambo ka dijapuik dek Jibril tangah malam baiko, supayo urang Quraisy ko takicuah, ambo mintak tuka tampaik lalok jo engkau. Engkau lalok di tampaik tidua ambo, ambo di tampaik tidua engkau. Kalau masuak urang Quraisy tu nyo manuju ka tampaik tidua ambo, nan ado sinan engkau. Taragonyo mancaliak engkau, ambo lari, kecek Nabi. Ah, kalau urang Sungai Janiah, Ali, bah. Ayo ndak lanteh ngan, ya Rasulullah. Kok nyo catuak sajo kapak di lua salimuik tu, biko, tu ado nan ka mati je. Tapi Ali bagaimana? Saya bersedia, ya Rasulullah. Andaikan saya meninggal, ya Rasulullah, darah saya akan bicara di akhirat bahwa Ali bin Abi Thalib gugur syahid membela hijrahnya Rasulullah. Ah, kalau masih ado jiwa nan model itu di awak, ndak ado nan barek, ah, nan ka dibangun, nak. Ah, jadi curito ambo ko jalan lah, pasti salasai. Tapi kalau calano kincia ndak ado ka jadi ciek je. Samo jo karo, kutiko ari ujan mupakaik ka mambuek rumah, ari lah paneh nyo lah baserak lo. Jadi bisa, ndak ada yang tidak bisa kita bangun kalau kita bersatu. Atau nan kaduo, amalkan judul ko, jan sekadar dibuek se. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu? Lai. Ah, halal bihalal. Jan dikarajoannyo nan haram sudah ko. Awak tukang kumpuan pitih, bendahara dipicayo dek urang untuak mambangun musajik atau mambali tanah lo. Ah, dipakai pitih ko untuak babini ciek lai. Ah, iko halal biharam namonyo. Iya kan? Acara awak halal, ah, bihalal. Iya kan? Nah, ini. Jadi di sinilah fungsinya akhlak. Menghadirkan Allah di setiap kegiatan kita. Kalau Allah kita hadirkan di hati kita, setiap kegiatan apapun, kita akan terhindar dari godaan iblis. Tapi kalau Allah dikosongkan di hati, nah, itulah kaji gaek-gaek awak dulu, namonyo kaji tasawuf, menghadirkan Allah dalam hati taruih. Ya kan? Ah, zikirnyo tu, jolongnyo pakai la ilaha illallah, abih ko tiga apo sajo. Allah, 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 Allah. Itu do jalan caronyo dinyo. Walaupun ndak semua orang suka begitu. Karena membaca tahlil tu menurut Al-Quran, ko menurut Al-Quran ka, pakai fa'lam annahu. Ha, iya kan? La ilaha illallah. Ha. Jadi, itu biaso sajo. Kalau kecek urang tasawuf, la ilaha illallah jo taruih dibaco, tu kalua masuak awak je. Kalua masuak awak, ha, dibaco se Allah lai. A nan kalimat tauhid tu kan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu Allah, ndak itu dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tapi itu tasarahlah kayakinan kito masiang-masiang. Yang jelas kita jangan mempersekutukan Allah. Urang kalau mempersekutukan Allah jo nyo baru, pasti bacampua aduak amalnyo antaro gulai kambiang jo cirik kuciang. Kiro-kiro lai bisa disatuan gulai kambiang jo cirik kuciang? Ha. Saya doakan urang Sungai Janiah, anak-anak ambo ko bisa bersatu untuk membangun masjid ini. Nah, anu-anunyo lah ambo tunjuakan tadi, sia nan ka jadi Abu Bakar, sia nan ka jadi Umar bin Khattab, sia nan ka jadi Utsman bin Affan, sia nan ka jadi Ali bin Abi Thalib. Nah, itu fase pertamo. Nan kaduo, pitih nan kito kaluakan untuak agamo ko, itu jumlahnyo ndak ka bakurang. Nah, kecek Allah, urang nan mananam bijo, tumbuahnyo tujuah tangkai. Nan satangkai tu 100 biji. 7 kali 100 bara? Ah, 700. Iya kan? Kalian 10, baranyo? Tu Al-Quran tu, ya. Pangalian 10 tu dari ma, Ustaz? "Man jaa bil hasanah." Sia nan malakukan kabaikan, falahu asyru amsaliha. Ya kan? Ah, 700 kali 10, 7000. Ah, jadi benar-benarlah kita menjalankan ini. Nah, sudah tu jangan kikir. Karena urang kikir jauah dari Allah, jauah jo manusia. Nah, jauah jo sarugo, dakek jo narako. Urang pamurah, dakek jo Allah, dakek jo manusia, dakek jo sarugo, jauah dari narako. Nah, nan kaduo, ingin jo ambo kanan, awak baisuak ka Ari Rayo Haji, Ari Rayo Adha. Ado ndak nan datang kini ko nan kalua nomor porsinyo untuak haji? Ado? Ah, ibu-ibu ado? Ah, ndak ado doh. Ambo doaan, nama nan alun kalua, alah mandaftar, ya kan? Lah ado tabuangan haji 25 juta, ambo doaan capek kalua, kok barubah lo paraturan, sudah tu murah rasaki. Amin. Ah, salain dari itu, ado juo amal ciek lai, Ustaz, lai, namonyo korban. Ado ndak Kesatuan Sungai Janiah ko ateh namo IKJS? Indak di tampek musajik awak masiang-masiang tingga tu, nan mandabiah korban, ado? Ndak. Di tampek awak masiang-masiang sajo. Ah, ndak baa doh. HP Android sadonyo ndak? Yo. Bara bali paket sabulan? Bara satahun? Ado ndak nan masih parokok? Bara bungkuih rokok abih sahari? Ah, etonglah pitihnyo pakalian. Ah, bakorban ndak sato doh, manunggu dagiang diagiah urang tu, nyo karate dek malaikat, dek, picayolah. Pambali paket ado, iya kan? Pambali rokok ado, untuak bakorban ndak ado. Maarokan dagiang diagiah urang se, rancak mati se capek lai. Karano urang nan mampu indak amuah, kato Allah, lam yudah. Jan mandakek ka musala kami ari rayo. Dalam surek pendek, "Inna syani'aka huwal abtar." Kami putuihan hubungan, awak ang kayo dinagiah, pi ndak amuah bakorban, kecek lah. Putuih hubungan den jo ang. Kalau Allah mutuih hubungan, kama? Pi kalau laki mamutuih hubungan jo awak, cari laki ciek lai. Lah sampai dah awak. Pi kalau Allah, itu bahayonyo urang mampu tapi ndak mau. Kalau dahulu anak disuruah dabiah dek Allah. Tapi kironyo itu ujiannyo. Ah, dituka baliak jo kambiang. Kalau dipadia dek Allah dulu Nabi Ibrahim mandabiah anaknyo Ismail, tapaso awak mandabiah anak tiok tahun, Pak. Iyo kok lai amuahnyo. Ambo anak ambo tingga Jakarta ko panyantun, Pak. Acok manalepon, panggalak, pagarah. Ha, nyo gagah. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Padli. Padli, iyo ya. Ari Rayo Haji tahun kini ko ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Padli nan lai agak badagiang. Padli nan ka didabiah ari rayo korban. Inyo ndak ka bangih mungkin tu. Tapi nyo baliakan carito ko, yah, umua ayah kan lah 74, lah patuik mati jo. Badan ayah kan lai gapuak lo. Kok ayah se didabiah, Pak? Ah, jawab awak. Ah, kini nan disuruah dabiah taranak lai. Saya doakan anak-anak ambo urang Sungai Janiah ko, kamanakan ambo nan urang Pisang, tu kamanakan ambo mah. Nan urang Malayu, ah, tu badunsanak jo urang rumah ambo. Nan urang Caniago, itu bako ayah ambo. Mudah-mudahan murah rasaki, sehat badan, bahagia rumah tangga, anak jadi anak yang saleh dan salehah. Ah, itulah ceramah halal bihalal awak kini, urang lah azan, ah, itu Kampuang Tangah mungkin lah mamintak. Lai tanak ko? Lai. Lai, ya. Mudah-mudahan sehat semua. Amin. Nah, kalau ado nan salah ambo sampaikan, nan manyingguang parasaan. Sabab kalau luko di pisau, tangan badarah. Duo tigo taweh panama, sanang nan indak tampak bakeh, jo pucuak kapelo batangnyo sehatnyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandangik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kalau ada perasaan ananda semuanya yang terluka dari lidah saya, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf, batua? Lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.